Razia pedagang kaki lima di kawasan Karet Tanah Abang, Jakarta Pusat Rabu siang berlangsung ricuh. Para pedagang marah melihat salah satu rekannya tertimpa kulkas saat pembongkaran berlangsung. Kedatangan petugas Satpol PP di Jalan Abdul Jalil, Karet Tengsin, Tanah Abang, Jakarta Pusat Rabu siang membuat para pedagang kaki lima panik. Mereka berusaha memindahkan barang dagangan agar tidak diangkut petugas. Sayang, wanita pedagang ini justru jatuh dan tertimpa sebuah kulkas yang digotongnya bersama pedagang lainnya. Seketika kericuhan pun pecah lantaran sang suami tidak terima istrinya tertimpa kulkas dan mencoba mengambil sebatang kayu untuk menyerang petugas. Para pedagang mengaku kecewa dengan razia tersebut karena mereka hanya ingin menyambung hidup dengan berjualan kaki lima. Saya udah 27 tahun di sini, saya warga sini. Saya hanya pengen jual kopi doang, Pak, nggak pengen cari apa-apa. Tapi sebelumnya emang udah ada pemberitahuan belum ya? Nggak sih, cuma suruh beresin aja kan kopinya doang. Saya kan urusannya perut, Pak, bukan urusan cari kekayaan di sini. Orang kaya-kaya aja tuh. Sepanjang menggelar razia, petugas berhasil menjaring sejumlah gerobak pedagang yang kedapatan berjualan di atas trotoar jalan. Dari Jakarta, Rani Stone Sanjaya, iNews melaporkan.